Salno khamwi thapla chakha Tulasikor block bai khopjak Tulasikor hatini takhuk Bikash Debbarmani phalnok. Salbrumni haino thanai sangorong salobo hati mwthakna jorao phalnok sowi nogo thangmani takhuk Bikash Debbarma. Phiya pha salni phungo hatio phai nukphaikha phalnok khamwi thapla chawi hoku tulung tulung kasajak. Patimungno naiwi khoroksaswk phalnok sokchai rwkhwna hwnwi khao chongwi naharkha phalnokni nokphang takhuk Bikash Debbarma. Nukhung aji chanani lama kwmajak takhuk haphangni thani koihorkha phalnok khamjakno naiphaiwi chubanani bagwi. 2.5 lakh rangmarini phalnokni manwi kwmakhwna hwnwi sakha koktwma thumnairokni bwskango takhuk Bikash Debbarma. Ani mung khe Bikash. Mo bo bazar kwlai kha? O Tulasikor mela. Nini mo dogan khamani, koita rok khamano? Abole ang saimanya, nogo thangwi, ang nogo thangwi dogan apang kaham khe soya kon thangkha, hwnkhe nogo thangwi aisuk khe ang no kumui call khaio, nini dogan kham thangkha to hinwi. Hwnkhe khe lama bo to him tongo, exercise khai tongo ta. Hwnkhe ha hinwi ang waisa ake nogo nervous wng thangkha. Tamo kok? Hwnkhe ang aphuru khe hwnkha, tamo kok? Hwnkhe ang tong phano, hwnkhe phat chai kamni tong phano ang phungo phai thangwi kha. Phaina khe phung kubuni mo dogan ekdom hako lung lung hwnjak. Hwnkhe dogan current bai de kham nai soro soro? Na sogwi rw. Saboro sok nung sairem? Abo sung saimanya saboro sokha. Bwswkni rang marini manwi khoting? Ano lockdown hwnwi manwi hwnkhe tongo. Ani hisab khe 2.5 lakh ni upor se wngmano. Neta nwng, je risa pang phainai sorkar nwng tak tam sano? Sorkar no tang tam sanai. Borok wa abo bai mo twi obostha nuk tong kisa chubana no chubaya. Habang ni bisi bai saimanya tabok kisa chubana. Aka nwng kunda kok kwchang sung? Sorkar no khe tang twi tamo borok twi mo dogan khamjak nukha khe kisa phai nai tong ang belai khe kaham ma sorkar no ta. Borok kok sana muchungo.